Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Odessa at taga Cordillera. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dainang Rosario Bersaval, Nelson kan Clarita Pahe, Shine kan Ayan Reyes, Clarinel kan Makmak, Joseph Kabansagan Family, Sir Boyet kan Ma'am Norma Osalia, Julie Kabansagan Family, Kabansag kan Osalia Family ti Samonte, Quezon, Isabela. From Jose Benny Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Shout out kada Dayan ti Cagayan Valley, Imelda Velasquez, William Bolosan Sr., Mac Kurt Doctor kan Jasmine Rivera. Marilyn Mina and Family, Charis Tangilid and Family ti Zone 3. Fel Fiesta and Family kan Soledad Valencia and Family ti Itinerary Binalonan, Pangasinan. From Leonora Bautista. Inang ko ani Gina Rivera Dalaw kan Tatang Remigio Dalaw. From Jerome Dalaw ti Barangay Macalva, Norte, Aguo, La Union. Pamilya ti Tasitio Tuli, Pantabangan, Nueva Ecija. The Richard Talak, Stephen Paul, Kylie Shane kan Joven Kurt Talak. Binlingan, Baghan kan De La Cruz Family. From Ivy Joy Talak ti Saudi Arabia. Amin nakatrabahwak dito'y Nichols Restaurant ti Bawang, La Union. From Renato Ramirez. Ambrosio Balgua ti La Paz, Villasis.
Edgar Junio ti Cabaruan, Urdaneta City, Pangasinan, from Asterio Rosario Jr., Inang Carmen Manungdan, Ira Princess, Ruby Rayleigh, Baby Liang, Jacob kan Gabriel, ti Ubagan Santo Tomas La Union, kan advance happy birthday kan ni Joan La Seste. Gutierrez family tinampikuan Nueva Ecija, kan Minusikuan Mantakdang San Quintin Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Tabon family nga po kan Chris Bautista, ti Tangawan Santa Maria. Primero family, Damamang Merly, Papang Boy Paras, ti Kayasan, Kamiling Tarlac, from Raquel Paras. Shout out pa kada Cheryl Carion, kan kakabagyak di ta Abu Dhabi, from Renalyn Manzano. Pamilyak di ta Barangay Lakpa, Luna Apayao, from Rogelio Pedrona. Beth Marlene Kanjina, Virgie Coles ti Hong Kong, from Elizalde Coles Jr. Shout out pa iti Olgang Group, iso da Renz, Ronnie, Christian Vincent, Baldo, Yayo, Borga, Berta kan Anjo, from Kevin de la Cruz. Ikin kan Bakiran family, da Inang Isabel Bakiran, ti San Roque Burgos Isabela, from Orly Bakiran. Kaarubak ada Jemmy Lou, Adeline, Henry, Owel, Imay, Lani, kastamot da Saling, Rexon, Jemar, Josel, kan Kylie Ichan, da LV, Shai, JR, Iza, Jerilyn, kan Miko, Tipudtol Apayao, from Judith Ramos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Odessa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas na. Sakbay ti amin, kayat kumanpay nga ibuksilan tinalaos sa panagyaman ko kada kayo. Tababaan iti dayti a programa, makaagsaw kami iti nabalitukan nga adal. Malaksid a maliwliwa kami. Daytoy pay a programa ti agbalbalin adalan, tapno mayabkas mi ti karirik nami, nang runa no adda pagdaldalanan mi. Ilingad na klaangan itinagan nga Odessa manang, taga Cordillera kunam kumalatan. Nasukatakon tinagan ko, kastamot tan dagiti daduma pay anagan nga inaramat ko iti email nga impatulod ko kada kayo. Saan laang anam na minsan nga danangag ko ana ipatangatang apakasaritaan dito'y programa yo, maipanggap itinukasano nga agdakiwas wenno agtignay dagiti makakanigid a grupo tapno mapapigsada ti puwersada. Wen manang, kat adamat padas ko maipapan iti dayta abanag, nga iso ti kayat ko nga ibuksilan, tapno makaipaay iti impormasyon kadagiti dumdumngeg. Kat maliklikan dati mapalabugan, babaan iti nakasaysaya at kampay idi nga aramid, dagiti kamang ti makakanigid a grupo. Gapo iti kinarigat ti biag, nagpatinggaak lang iti high school. Diyakon nakapagkolehiyo, ta saandak akabailan a pagadalan dagiti dadakkel ko. Tapno makatulungak, nagbantayak iti may sa abasit a tersena. Naimbag nga oras mo, ading? Kastamat kan kamanong. Anya tigatangam? Nagtaarmat tan dayto lalaki. Kan itala nakitak dayto dito lugar mi Ado tigatangak dito tersena yo, ading. Ngam, makisarita ako man. Nga ipadagas kong tulangan kadagiti kakadwak inton malmalam dagiti katangak. Ha? Ngam di kagdanag tabayada kon. Paisimpak mo ten, tapno pick upon dan tulangan numalmalam. No, okay lang kan ka. Katuan amanong, awan anyaman na. Apay kumasaan nga okay ngay. Agyaman ak nga rin no kasta. Alan manong, ibagamon na anya dagiti gatangam, tapno maisimpakon.
Dahil titibayad dagiti ginatang ko, ading. Agyaman manong. Ay na, pasensya ka na, ading, ha? Madlaw na bambanog ka na nangikarton ka dagiti ginatang ko diti tersena bambantayam. Awan anyaman na manong. Mabitlaan nga rod, tadapay sukli to yung bayad mo. Saanan? Bayamon ti sukli. Para kang kalangan. Naimbagla pa ang punas iti bannog mo anang isimpa ka dagiti ginatang ko. Sigurado ka, manong? Wen. Siya gayam na Alexis. Dahit ako malatan ti iyawag mo kanyak. Di na ko nawagan iti manong. Ha? Dahit tagat no mabalin. Angam no di mo kayat, awan na nyaman na. Ni, apay ka din na sana mabalin ngay. Mabalin lata, Alexis. Kasta napimpinta sa denggan. Mabalin na maamuan tinagan mo? Siyak ni Odessa. Nakapimpintas tinagan mo, Odessa. Maibagay lao na iti kinapintas mo. Ha? Alang arodan, mangibaunak tulangan ito may mangdagas ka dagiti ginatgatang ko diti tersena yo, ha? Sige lang, Alexis. Masapul mo tan nga ag-purchase kami iti tagilako mi. Tadandanin na ibusan ti linaon ti tersena, gapo iti kinaado ti ginatang mo. Naman ti Rabi, ngam niya Alexis lata ti pampanunutak. Saan ang mapunas iti alin tataok ti langana? Nagtaer ngami na talaga. Madlaw pa'y anasingpat. Nalabit nga agkasadaran kami laeng. No saan man, nalabit anatataangan ngam siyak. Ngam masigurado kasaan adakkel ti agwat ti edad mi. Ay, una yan. Adala man ti Rabi. Ngam talaga saan lata mapunas iti isip ko ni Alexis. Anya nga ti makagapo. Apayakas ti matan ti marikriknak. Talaga nga uray anya ti aramidak. Saan mapunas iti panunot ko ni Alexis? Dandanin na ibos man ang tilinaon ti tersena mi. Tanaga dumanan ti ginatang mo, Alexis. Imbagak mat nyaminan ken ka, Odessa. Kanayo nakadumon ti katangam ala ko yo. Takada umayak. Talagang adumot ti katangag. Mom, nagbalin kan a regular customer mi. Ngam aging gayta. Jak payla mo no sa dino ti balayo di ti barangay tayo. Sika interesado kagahayang kanyak. Grabe Para di na magkulaang no sa dino abanda ti balayo. Pagarupo mo nga interesado akan ka. Ka. Si Kamot, rabak ko lang. Saan nakakabarangay? Taga-kabangibang a barangayak. Kastagayam. Isumat lang a uray dagiti dadakkel ko. Sanda ka akabisado. Sigud-sigud ang mapanak pa iji sentro naggatangak. Ngam hindi nakitak to'y tersena yo. Ado mo ti magatang. Iso di tuya kong nagatgatang tas asidag. Ba nagapagyamanak mat. Tapasaray maibustila ko mino si katigumatang. Siguro. Baknang kayo niya. Pagkunam. Wana, tanog kumatang ka. Nagado. Sakit adan to lalaki nga umay mangala kadagiti ginatang mo. Sino dagiti lalaki? Trabahador da papang dagijay. Isudalatan ti mga lala kadagiti gatgatangik ditoy. Tagdardiretso akpay ngamin iji daya. Naggapuak dito enyo. Kasta ka di? Wano Desa. Ay, wan gayam. Di kanto kumamakmaklat no sarungkaran ka dita balayo. Alexis? Katsapay la kuma. Tadyak pa kabasulan ti panang sarungkar kuntukan ka, Odessa.
Nasa tasarda mo, Desa. Sabong para kan ka. Ha? Alexis? Sika? Imbagak mo tengen ka sa rungkaran ka saan ka di? Para kan ka dito sabong. Jay... Ibagam lang no sana kamay karya sa marungkarkan ka tapo manaw akon. Ha? Diyak ngamin kaya ti makasinga no bilang lang. Sana ti kasta. Naklaatak-laang. Taimpay-pay sumatan ti sumarungkar. Noon niya ti imbagak. Talagang aramidak. Di nak ka di pastor kan? Ala, oo may ka Alexis. Sumrag ka. Tidamo nga isa sa rungkar ni Alexis kanyak manang Emmy, nasunutan, aging gaadyak matan mailimad tirik nakkankwana kat inaklon kon. Awan matimako na dagiti dadakkel ko kankwana, agsipod ta inaram nakmat iti mismo apagtaengan mi, kat saan nga iti tersena laeng apaglaklakwak. Pudno amarigrigat kami laeng manang, ngam konserbatibo dagiti dadakkel ko. Iso nga idiimpod numi kadakwada ti maipapan iti relasyon mi, insingasing da nga agkalaysa kamin tapno na urnos ti amin. Awan tinagbalin a parikot manang, tano pa'y civil wedding laang tinapasamak, kat ti alkalde iti lugar mi tinangkasar kada kami, legal ti amin itinagbaetan mi. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, apaman ang nakapagkalaysa kami, inyawid na ko ni Alexis iti balayda, nga addalaeng iti kabangibang a barangay. Awan mo tinagbali na parikot ko kadagiti nakaikamangak, taagpapadada anasaya at kanyak. Odessa, iha, anya mananday tar aramitam, masikugkan, amangan no makapadakas kan kadayta. Saan matpapang? Kan maysa, nalagan laang matatrabaho ti agikupin kadagiti nalabaan akawas mi kan ni Alexis. Sigurado ka, amangan no maapektaran ti kasasaat mo iti kastangar aramidam. Saan papang? Nalagan laang day ti atrabaho kunakmat. Malangarod, ngamne, di ka unay ha? Umuna nga po kumiti adda dita sa klulom. Jaklakit di kayat nga dadaga sa mapasamakan ka nang runa iti sikog mo. Agyaman nakpapang, di ka danag taan nadak ti bagik, tapno awan da ka sa mapasamak iti anak mi ka ni Alexis. Nasayaat. Adda merienda je komedor. Ag merienda kanton, apama na malpas ka di tawan? Wen papang. Agpapadaan na saya at dagiti nakaikamangak. Naggasata ka nakiasawa ka ni Alexis. Iso nga uray sa anak a nakaturpos iti kolehyo. Naikanak lata iti nasaya at panagbiag. Nagasatak at talaga. Siguro na niya terumbang aramidam, Alexis. Tilangang parikot ko papang. Sigurado adumlaw ni Odessa. Uray pa idumlaw. Awanan ti maaramidan na tagasawa kayon.
Masikog pa yun saan ka di. Papang, Napatag ti akam mo iti grupo. Amom dayta. Saan na mabalin na ti kaadan ti asawam ti manglapad kan ka iti akam mo iti grupo. Kan maysa, kasayaatan matlang na maamwanan ni Odessa ti amin. Tasipod nakikalay sa kan ka. Kaya't asawan day ta akamang matan ti bunggoy tayo ti asawa. Papang, Mamati ka maawatan na ti amin. Iso nga agtignay kan. Sana rumba nga maitantan ti akam mo gapulang iti amak mo ang maamwanan ti asawam ti kinapudno? Agtignay ka na, Alexis. May kaduitan arabi asan ang nagawid ni Alexis, Pudno kadagiti kalabas. Masansan ang marabyan as sumangpet. Ngam agawid nga agawid ti asawa. Ngam apay nga tanga itakat saan ang nagawid. Naimbag ko man no nagpakada kanya ngam saan mat. Itay pa'y nga agururayak dito Odessa, balasang ko. Adalaman ti rabi ngam apay nakariing kapaylaeng. Papang? Anya paylaeng ti kukwaam dito'y salas. Ikan iti siladyokan ni Alexis, tamaturog kan balasang ko. Adalaman ti rabi, makapadakas iti kasasaad mo ti agpuyan. Kuwang amin, Papang. May kaduitan arabi ngawan ni Alexis. Saan mo ta nagpakada kanya? Ang mga noodan dakas na napasamak kan kuwa na. Odessa, awan ti dakas na napasamak iti asawam. Makumikum lang dayjay ang mga aramid iti akam na iti grupo. Iswasaan na romba nga pagdanagam ti di na panagaw-awit. Awan ti daka sa mapasamak kan kuana. Papang, pangaasiyo ko ma. Anya ti mapaspasamak. Ibagayo ko makanyak. Tangay saan na may bagakan ka ni Alexis ti amin. Siya lang arudan ti mangibaga. Makumikum di asawam gapu iti akam na iti grupo. Anya a grupo, Papang? Ti asawam ket logistics officer ti grupo mi. Grupo ang mga eropruper iti karbangan dagiti babasit kan marigrigat nga umili. Makakanigid a grupo? Kasta ka diti kaya ti asawan, Papang? Wen, Odessa. Kamang kami day ta grupo. Kat kasi tinakunakon, napatag ta akam ti asawam iti grupo mi. Isuadi kan mas daaw na dadagiti gundaway asaan na makasangpet ni Alexis dito'y balay. apay adi nakasarsarita, Odessa. Ada ka din madian na aramid ko kan ka? Apay adi mo imbagbaga kanyak, Alexis. Tiian niya. Di ka naging didiam mo. Imbagan kanyak ni Papang ti amin. Pakawanin na ko, Odessa. Nagdanagak ngamin niya mga nukaguran ak numamwam. Diyak kaya tamapukaw ka kanyak tayo ayatan ka. Sapay lang kung matamaawatan nak. Ulitag-tagkid daw iti pamakawan kan ka.
Sapay la ko matamaawatan na kan di na ko makabutan. Saan ka akabutan? Sa anak mo't amabutan ka dagiti kamang ti makakanigid a grupo. Taad da dagiti mangibagbaga at tumultulong da kano kadagiti agkasapulan. Kastamot laang ti imbaga ni Papang. Pudno dayta. Saan kami adakes? Lablabanan mi lang ti bulok a sistema. Alexis, Katipudnok kan kayta. Dagiti gatgatangig idi iti tersena yo. Supply dagiti para kadagiti kakadwami iti kabakiran. Ken no saan na ka makaawid? Kaya ta sa wunday ta. Adda akmot iti kabakiran. Wano saan? Kadwada kiti misyon. naku na ni Papang akamang kayo amin ti makakanigid a grupo. Karaman ka din ni ading mo nga agad adal iti kolehyo. Wano desa. Isu ti taga-recruit mi kadagiti agtutubo ko ni estudyante. Napatagmat akam ni ading ko. Tababain kan kwa na. Makarecruit kami. Kat adada pumigsa ti grupo mi. Nagsakit ti tiyan ko. Alexis, agring ka. Alexis. Alexis, agring ka. Anay ko. Odessa, apa yun? Agad mapaspasamag ka. Aga nakaksan. Nagsakit na yan ti tiyan ko. Anya, nukas na nga rod. Naskan na maipan ka ni hospital. Nangipas ngay ko iti anak mi ka ni Alexis manang Emmy. Naikan kami iti gundaway a nakapag heart to kabayatan ti kaaddak iti ospital. Inalukoy ko ti asawak ano mabalin, sumina ko man iti bunggoy da. Ta delikado ti panagbalin na akamang ti makakanigid a grupo nang runa kat adapay kat ngarod na patag nga akam na. Ngem napaayak. Takinuna ni Alexis, adinan mabalin at talikodan ti akam na iti bunggoy da. Sa anak matket di amabutang iti NPA manang. Sigudan nga dan madamdamag ko maipapan iti presensya day ta grupo. Ti talaga akabutang ko, kat dagitay gundaway ang mapaengkwentro da. Taamkek nga mga no adadakes ang mapasamak iti asawak. Ngem awan mabalinak, nang runakat mismo pa'y adagiti nakaikamangak, timang pilit kankwana, nga aramidan na ti anyaman a maibilin kankwana. Aging ga naglabas ti do atawan, manipod nagpasngayak manang. Nagpakada idi kanyak ni Alexis, nga ada misyon da, ngam itilaeng masakupan ti lugar mi. Rumbang ko maakalmado aklaeng, tasaan mo't nga umadayo da Alexis. Ngamjak maawatan tiriknak iti daydi agundaway. Itay pa'y ngagtimtimbayo ak. Kaslak parparik na kanyak na dadaka sa mo. Payak kalata nagsangit ti anak ko. Kat no narnakanan ititurog na. Imposible mo't nga dala mo ka ng kagat kankwana kat nakamuskitero mat. Shhh! Apa yan anak?
Apay ang nakariing ka, kat kalaat pa'y ang nagsangit ka. Shhh, Huston baby, hindi ka nagsangit. Sana balit ay sala ka nuwan. Apay adi ka agsabdang ngay anak. Wano, mabisin ka. Ala, pasuswan ka nga rodwan. Apay ngay anak. Kunak no mabisin ka ngam di mo mat kayat ti agdede. Anya ngay ti kayat mo. Apay akalata ranipak ti paldog dagi chay. Diyos ko, amangan no da Alexis dagi chay. Amangan no napainkwentro da kadagi ti militar. Nagsardangan dagiti ranipak, Policarpio. Wen nga rod, Teresita. Anya nga ta tinapasamak. Tsaklakit di agbindot. Napainkwentro dagiti kakadwatay. Ni Alexis nga anak ta. Kadwa da iti misyon, saan ka di? Wen. Ay sapay lang kumata saan na naisagmak ti anak ta. Sapay lakuma. Ti apo ko ta. Itay pa'y asangit-asangit. Awan nga ron. Bisikan ti makamong aguray ti damag. Mapanak iti ayan da Odessa kan ti apo ko ta. Abuak no apay nga itay pa'y asangit-asangit ti apo ko ta. Aday ta, nagsardangan nga agsangsangit ni baby. Nakaturugan. Mama? Oh, apay Odessa. Diya ka mo, mamang itay pa'y amadandanagan, sakat nakangagtayo pa'y kadagiti ranipak. Di mo'd panunutan pa'y dayjay. Awan anyaman na dayjay. Nga mamang, kasanon mo. Teresita, Odessa. Oh, Policarpio. Apay. At tata ka sa damag. Ha? Anya day ta, Policarpio. Naisagmak na Alexis. Anya? Saan? Saan na po na day ta, papang? Saan? Mabalin kayo kadi ang makasarita. May papanitian niya, Odessa. May panggap ka di dayta. Iti kaawanan day di Alexis. Uwan, mamang. Apay, Odessa. Anya ti kayat mo nga ibaga. Dumdum nga kami kan ni mamang mo. Nasakit ti putat nga ipupusay day di Alexis. Gapo iti inkwentro. Kat marigatan ak amang aklon iti amin. Odessa. Anya nga ron ti planum, Odessa. Mamang, papang, agpakada ako ma. Taagawin kamin iti anak ko iti ayan dagiti dadakkel ko. Odessa.
Nasakit met para kada kami tinapasamak iti anak mi. Nga masapul nga aklunan mi. Papang. Nalabit at talaga aday jay tinaita ni agasat na. Maawatak tirik na ang balasang ko. Nga maawatam kumamat no saan da ka apalubusan. Ha? Papang? Pamilya tayong iha. Awanan day di Alexis nga anak mi. Saan mi matakayat nga agbanag kayo ang nakakaasi nga agina? Isu nga agnaed kayo lata ditoy. Tada kami ti makaamu kada kayo. Wan ba't nga min Odessa, balasang ko. Saan na kayo apapapanawan? Ngamin, kamang kayon ti pamilya. Saan kayon asabali? Kung saan laaday ta, Odessa? At dapay napatag pagsasaritaan tayo kas may sa pamilya. Kat sikati kang runaan amasiknan iti day taabanag. Papang? Isuna laeng tamasapol ang maibabapay ti panes tayo iti ipupusay day di Alexis. Isu ang maawatam kumak no saan da kaapalubusan apumanaw, Odessa. Sino nga ti bagbaga ni papangasa nga ilimi? Kan anya ti bagana? Apay anas kan anak kasango akpay. Kabayatan ti kaadda dagiti ibagbagana asa nga ilimi. Nasaya at taadakan, Odessa. Ala, agtugaw ka. Wan, papang. 5 alalaki ti kasangsango mi itakan ni papang. Kat tilangada. Jaklakit agbidot. Kamang matad agito iti grupo da papang. Rebelde matlaang dagitoy. Odessa, magkitamat siguro dagiti sa nga ili tayo ita arabe. Wan, papang. Matikawak lang. Apay anas ka nakadwadak payamang sa nga ili kadakwada. Naibaga kung kan kaday to'y makatawunan tinapalabas. Sikati kang runaan amasiknan dito'y, Odessa. Ha? Papang? Itata na ibabanti panes tayo, kalpasan ti ipupusay day di Alexis nga asawam. Dimtengan ti umno ka nito tapno agpili ka. Ha? Agpili? Agpili iti anya, papang? Agpili ka kadang iti 5 alalaki akakadwa tayo iti grupo asa nga ili tayo ita. Papang? Agpili ka kadakwada iti agbalin na kasukat day di Alexis nga agbalin nga asawa. Anya?
Napalalo ti panakaklaat ko iti daydi akanito manang Emmy. Agasem tapagpilyan nakmeten ti katugangak a lalaki iti agbalin kano akasukat daydi pimusay nga asawak. Kasjay kano ngamin ti pagannurutan ti bunggoy da. Saan kano amabalin a makiasawaak iti saan akameng ti makakanigid a grupo. Kayat ko idi a pagsasawan ti katugangak a lalaki manang. Kayat ko ayabkas tinalaos a sakit tinakam ko, sipud pay idi si bibiyag ti asawak. Taisuda iti katugangak a babae ti makagapo, no apay nga intultuloy idi daydi Alexis nga asawak, ti akam na iti grupo da, nga uray mariknak idin, akayat daydi asawak ti agbaliw, nang runa idi addan anak mi. No pay kastamanang, uray kasano ti panangyikis ti barukong ko a pagsasawakon ti katugangak a lalaki, na ikagumaaklat ta tinagbalin a kalmado. Kat nakisarita ak kampay idi, nga ikandak iti umdas a panawan a makapili, banag a pinatganmet ti katugangak. Sipud idi, jakon nakaidna, tatalaga asungkyad tinakam ko iti kayat da mapasamak. Iso nga idi na ikanak iti gundaway, naglibas kami iti anak ko iti lugar day di asawak. Ngam sa anak met a nagdiretso a nagawid iti balay mi, taamok a nalakadaklaeng a masurutan ijay. Nagpakniak iti may sa lugar dito'y matlaeng Cordillera manang, ngam ultimo kadagiti dadakkel ko, jak impakpakaam mo, tadyak kayat asarsarong karandak, taamangan no masurutan ida dagiti nakaikamangak. Iti tulong ti Diyos, nakasara kakmat iti trabahok, nga iso ti mangbibiyag itakada kami iti anak ko. Masansan met nga agsukatak iti SIM card ko manang, tapno adalat tapang kontak ko kadagiti dadakkel ko. No aging kat kaano ti kastoy a sitwasyon ko, jak maibaga, nga may salaeng ti amok. Masapol ama daywak ti kinaruker ti aramid dagiti nakaikamangak, ken ti bunggoy a nakaikap penganda. Ta iti uray kaanuman, jak pulos kayat ti makikapeng kadakwada. Inlanad ko ti pakasarita akmanang, tapno makaipaay iti awareness kadagiti makangeg. Kat maliklikan dati anyaman apan nakaalilaw, a posible a mapasamak. To'y pagayam mo, Odessa. Pagayam ko nga Odessa, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo diti programa tayo. Nasaya at met taamum ti inararamid mo pagayam ko. Tano saan, nalabit a maitalikan iti dayja abunggoy iti agnanayon, a posible nga iso ti pakaisagmakam, agramanen ti anakyo iti pimusay nga asawam. May salaang ti maibalakad ko kan ka. Saan ka abumdeng nga umasideg wenno agpatulong ka dagiti otoridad. Iti gobyerno tayo, tanakasagana da amang salaknib kan ka. Kan adda itan dagiti programa a maipapaay ka dagiti kasken ka, nga iti na minsan kat naalilaw dagiti makakanigid a grupo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Pintun, mapuna.